wa 2024, 2025. Gachagua kũmũtũla mũtĩ mũũngamĩi wa National Intelligence Service kumana na ĩkw'ũ na wasyo wa mĩatĩanĩo. Azimio kũtĩsya kũthi kotinĩ kũsikata silikalĩ nũndũ wa ũlikĩĩla amũika ala manaatĩanĩa. Na mũsyĩ wa Emmanuel Tata, ũla ũnatiwe nĩ thayũ kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtũmĩa vinya kũvalany'a amũika ala manaatĩanĩa. Vilingi wa maũvoo. Neenany'a naitũ nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, kana Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩlĩĩlya ĩtina wa mwei na syumwa kauta sya ngusanĩsyo kũkonĩa kũvĩtũkĩthw'a na kũthũkũmĩthw'a kwa mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024. Yu President William Ruto nĩwesa kũthyũũa yĩsilya na omba ũtee mũtalatala ũũ w'onthe kumana na kĩla waweta ene nthĩ nĩmealenile naw'o vyũ. President Ruto nthĩnĩ wa kĩkalo na ayumbe ma Kenya State House nĩwathingĩlĩĩla nũkũtwaĩĩsya ũneeni na amũika wa Gen Z, kũkony'a ũtongoi na mĩkalĩle, maũndũ ma ũkwati na mathiĩ ma nthĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ kĩvathũkany'o. Mĩatĩanĩo ya ũleana na Finance Bill Ilovi na kaundinĩ ingĩ ĩtiĩe andũ aingĩ ĩyoo mate na thayũ na maana ma angĩ me maũmĩsye mai. Benjamin Mwaka nĩũendee na ũthĩnĩkĩa livoti ĩsu na nĩngwĩsa kũũnengeleelya kwa ũliku. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya Azimio la Umoja Coalition nĩyatĩsye ũthi kotinĩ ethĩwa silikalĩ nĩkũlikĩĩla amũika ala maendeesye mũatĩanĩo matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka. Nĩmatetie kana mbee wa Akenya 200 nĩmaaisye mathayũ moo yĩla mekũatĩanĩa. Kwĩanana na ĩkundi ya Kenya Commission on Human Rights, KNCHR, andũ 22 nĩmaisye mathayũ moo Ilovi, Isiolo, Mombasa na Kakamega, na angĩ 300 makwata maũmĩsye ma 50 mayĩkĩwa mbĩnĩ mũatĩanĩonĩ ũũ. Nĩ livoti ya Keben Mũsaũ. Matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ndongoi sya ũlei nĩsyaweta Akenya mbee wa 200 nĩmanaaisye mathayũ kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ya kũleana na Finance Bill, na vala maweta kũnyamaaw'a na kũawa kwa ene nthĩ kwaendeea kavindanĩ ka maandamano, nĩmekwĩtha maivika kotinĩ. In our 61-year-old history, from all accounts, more than 200 Kenyans lost their lives while exercising their constitutional right to peaceably assemble, demonstrate, and picket. From our accounts, of the 200, 157 were killed last night by police in Githurai at the outskirts of Nairobi. These numbers are more than likely to rise up. At Parliament buildings, lives of more than 50 protesters, including a journalist and medical doctor, were cut short by the police who were on a shoot-to-kill order. Further to the shock of the nation, the Cabinet Secretary for Defense issued a gazette notice deploying the military to assist the police in dealing with the unrest without approval of the National Assembly as required by the Constitution of Kenya. Fellow Kenyans, these acts have never been witnessed in our 61-year-old history, nor in decades that our forefathers struggled to obtain our independence. What Kenya, the region, Africa, and the world is witnessing on a minute-by-minute cycle is the unveiling of one dictator, William Ruto. We shall also be challenging the unlawful actions of William Ruto and his murderous regime. Kalonzo Musyoka nĩwakosoa ũneeni wa Ruto kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo wa kũweta ta ve ala makwete mbau mĩatĩanĩo ĩno nĩ kana kũlulutĩkya nthĩ. Ruto, in his purported address to the nation, failed to acknowledge the cause of the unrest that lies solely in his person. Ruto never condoled the fallen and their families and instead congratulated the brute police for killing innocent and unarmed Kenyans. This was in the same fashion he did last year, where 75 Kenyans were killed during the maandamano, and he congratulated the police for a job well done, quote unquote. This is the brutal Ruto that we warned the country about even then. In his address, Ruto attempted to suspend the Constitution of Kenya by terming the rights to protest under Article 37 as treasonous and our youth as dangerous criminals. He has gone further to declare martial law and in the process deployed the military and therefore war against his own citizens. O ĩngĩ, ũlei nĩwasukumĩĩa Mũsumbĩ William Ruto kũvetanga mũtalatala ũyũ nginya ũneenany'a ũkonetye ene nthĩ ũtwaĩw'e. We appreciate the concern of the international community, including the United Nations, that have weighed in on this crisis. They have condemned the innocent killings of the protesters whose rights are protected under our constitution. Indeed, the basic freedoms under Chapter 4, Article 11, the African Union Charter, and the Union Charter on Human Rights. They have all asked Ruto to stop the killings and dialogue with the Kenyan people. As to whether William Ruto will listen or not is actually what stands between Kenya and total disaster. It is not too late for Ruto to pull the country back from the brink by declining to assent to this oppressive Finance Bill 2024 and sending it back to Parliament for withdrawal and further engagement as demanded by Kenyans and the international community. O vamwe na ũu, President William Ruto nĩwesa kũthyũũa yĩsilya na omba nthĩ mũtalatala ũyũ w'onthe ĩtina wa mũsukumo mwingĩ kuma kwĩ ene nthĩ na ndongoi kĩvathũkany'o. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyĩ wa mwanake wa ũkũũ wa myaka 20 kwa ĩsyĩtwa Emmanuel Giggs Tata, ũla ũtiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũvikĩwa nĩ tear gas kwĩ ĩyoo mũsyĩnĩ wa Mombasa, nĩwaumanĩa vanene silikalĩ kũtũmĩa vinya kũnyaĩĩkya mĩatĩanĩo maithingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na ũneenany'a kũsiĩĩa wasyo na ene nthĩ kũtiwa nĩ thayũ. Paul Tata, ũla nĩwe ĩthe wa Giggs, ũla nĩ mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya Meru Polytechnic, na ũnatũmĩtwe ndĩvi sya fees, easya kana mwana wake anaĩ stage ya ngalĩ ayenda kũthi nyũmba kĩsionĩ kya Mikindani kavindanĩ kala tear gas ĩneekiw'e yamavikĩa na kũtuma akwatwa nĩ thĩna wa kũveva na atiwa nĩ thayũ avikw'a sivitalĩnĩ. Angelina Muse ena maũvoo. Paul Tata, na ũla nĩ ĩthe wa mũtũtiwa, nũkũweta kana nĩ wasyo mũnene kwĩ mũsyĩ woo kwa kũtiwa nĩ mwana mũnini ta ũũ na ũla maneekwatasya kũkĩlya mũsyĩ woo. Mwana ũsu andie gap. Yĩsĩ ĩkala indo ya kyaũ ĩsu. Na andie gap nene mũno. Nũndũ ĩ distance yake na mwana inya nĩ nene mũno, nĩ almost 12 years. Yu distance, yĩsĩ ĩmĩkava kyaũ. Na in fact, ũũ mũnini amũtegemeaa we kũmenta. Aikomana na kĩkw'ũ kyake, Emmanuel Giggs Tata anaĩ na ũkũũ wa myaka 20 vala ũnasomea Meru University mwaka wa kelĩ. Ĩthe ayĩelesya kana anokĩte Mombasa ĩtina wa kũtũma ndĩvi ya sukulu. In fact, ĩyo anaĩ town kũu Mombasa. Nĩw'o anakomanie na mauti make. Anakũniwa na canister na asikalĩ mekĩte, lakini we ndanaĩ demonstrate, manaĩ stage. Rĩu kũlingana na ndakĩtalĩ masya anainielie tear gas mbingĩ yalinda mavũi na avalũka. Kwĩanana na mũsyĩ ũũ nĩ kana anakomanie na kĩkw'ũ kyake kavindanĩ kala ũneetelete ngalĩ sya kũthi nyũmba kwoo kavindanĩ kala tear gas ĩneekiswe na kũtuma akwatwa nĩ mathĩna ma kũveva na kũtiwa nĩ thayũ avika sivitalĩnĩ. We were at Mwembe when the police launched tear gas. They cornered the youth between Digo Road roundabout, that is Absa roundabout, up to Ken Computers. They attacked us from both sides, launching tear gas canisters where Giggs could not breathe anymore. We walked with him a few meters and he collapsed, claiming that, before he collapsed, he claimed that the tear gas had disenabled his lungs to breathe. Mũsyĩ ũũ nĩwekala silikalĩ kũmatetheesya kũthũmũsya mwana woo. Ripoti ya ndakĩtalĩ yu, family ndĩna kĩndũ. Ndĩna kĩndũ, wĩoo tũkĩtie kũmũkua ũtukũ, akĩtie ũkua, atwawa Pandia. Na atwawa Pandia, yu family ĩkala nthĩ ũmũnthĩ, nĩketha wĩse kwĩthĩa nĩtwasisya ũndũ tũtonya kwĩka, ve postmortem ĩkwendeka, ona itũ nĩtũkwenda ũmanya what exactly nĩkyo kyaũ kĩthĩiwe na mwana ũũ kĩtumie kĩtumĩa kĩete kĩkw'ũ kyake. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa namo nĩmaumanĩa vanene syĩko sya silikalĩ kũtũmĩa vinya vala maweta kana vena vata wa kwĩthĩwa na ũneenany'a kwĩtana wanangĩko wa malĩ na kwaa kwa mathayũ ma ene nthĩ. We call on thorough investigations, and we want to call not just to instruments of the nation, but all key stakeholders, including the international community, all religious leaders, all of you, place your voice of consciousness. It is needed now than any other time. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyavĩtũkĩthya budget ya bilioni 14.3, vala nthĩnĩ wa budget mũvĩa wa ũiiti wavathĩĩw'a kĩmanza kya bilioni 4.8 nĩ kana kũtetheesya maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ. Mĩvĩa ya malelũ, kĩsomo na ũĩmi ĩivanĩĩwa ilovia mbeange nĩ kana kũtetheesya maũndũ ma maendeeo mĩvĩanĩ ĩsu. O na ũu wĩ o vo, amemba ma mbunge nĩmaelesya kana nĩmekũatĩĩa na kũĩkĩĩthya mĩvĩa ya ũtongoi kauntinĩ ya Masakũ nĩyathũkũmĩthw'a ilovia ii ũndũ vaĩlĩte. Nĩ livoti yake Daniel Mwongela. Ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kũvika mbee wa mbunge ĩno na kũsoma mawendekethyo ma budget ya mwaka wa 2024 nginya mwakanĩ wa 2025, kyumwanĩ kĩvĩtũku, kwĩ ũmũnthĩ amemba ma mbunge ĩno nĩmavĩtũkĩthya budget ya bilioni 14, maivathĩĩa mũvĩa wa ũiiti, kĩsomo, malelũ, kĩw'ũ, ũndũ ũmwe na ũĩmi, ilovia mbingĩ, vasianĩw'a na mĩvĩa ĩla ĩngĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Masakũ nĩmakwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Nĩasya mũthenya wa ũmũnthĩ, ithyĩ ta mbunge ya Masakũ nĩtetha na ĩseso ya ũvĩtũkya budget ya mwaka wa 2024-2025, ĩla tanenga department imwe ila crucial kipaumbele, tekĩa mbesa mbingĩ, ta department ya malelũ, nũndũ wa kwĩtha malelũ manakua mũno nĩ mbua, na twĩna malelũ, na program sya ngavana sya kwĩkĩa malelũ lami. Nĩtasyoka tanenga department ya ũĩmi 798 million, nĩ kenda wĩthĩe namo nĩtwaendeea na ũtetheesya aĩmi maitũ na kũtetheesya kwaka koo kũkwata, nũndũ wa ĩla issue ya climate change. Tanenga department ya kĩw'ũ milioni 750. Na tasyoka ĩngĩ tanenga department ya kĩsomo milioni 670. Nao nĩ kenda wĩthĩe ila program sya kũnenga syana yĩia, sya kũmanenga mũsele, sya syana sya ECD, kwaka ilasi sya ECD, no twĩna ĩla yĩtawa scheme of service ya alimũ. Kĩla tũũmina kũseũvya program ĩsu wĩthĩe alimũ maitũ ma ECD namo nĩmaandĩkwa nĩ silikalĩ nesa na mongelwa mĩsaala. Nthĩ nĩtwavĩtũkĩthya budget ya mwaka wa serikali wa 24-25, na yĩ na kĩmanza kya around over 13 billion, na ila ĩkwĩtha around 4 billion syĩ mbesa sya maendeeo. Kwoou nĩtwethwa twasisya nĩ departments syĩva gavana ũkwenda kũzingatia mũno, twethĩa nĩ ũiiti, ũĩmi, malelũ, na ngalĩko ya kĩw'ũ. Na nĩtwamavathĩa mbesa nzeo wĩsĩĩthĩa nĩma utilize. O na ũu wĩ o vo, nĩmaelesya kana nĩmekwĩthĩwa maatĩĩe kwa vakuvĩ kwona ũndũ ilovia isu iũtũmĩwa nĩ ũkava wa ũtongoi vaa kauntinĩ ya Masakũ, na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa Masakũ nĩwakwata maendeeo vate ndululu o na ĩmwe ĩkũtũmĩwa ũndũ vataĩlĩte. Ĩndĩ kĩla tũtonya kwasya nĩ kana ithyĩ ta mbunge nũndũ twakũna part ĩla yitũ, nĩtanengane mbesa kwĩanana na ũndũ syĩkwendekana syailye. Yu mũvĩla wĩ ngalĩko ĩngĩ ya executive, tĩkũlya mawaziri maitũ na ma chief officer namo mathũkũme na mĩtũkĩ. Budget ĩno ĩuploadiwe nĩ kenda yambĩĩsye kũtetheesya andũ maitũ kũtema malelũ, kũseũvya, kwaka masivitalĩ asu, wĩthĩe Masakũ kĩla vandũ, kĩla ndatĩka, vena kĩndũ kĩendee kana nthĩnĩ wa wĩa wa development, both development na ona recurrent. Nũndũ saa ingĩ taema kwĩva matakĩtalĩ, tĩthaa tananga, na ĩsu nĩ recurrent. Talea kwĩva athũkũmi maitũ, tĩthaa wĩa ũteũsonga. Kwoou tone mbesa syonthe siendee na ũtũmĩka nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ matetheka. Nalilya ĩ budget yĩ well balanced, nũndũ kĩla department nĩyakwata mbesa. Na kĩla ithyĩ tũkwenda kwasya ta ayumbe, nĩtũũthũkũma hand in hand na county executive nĩ kana tũ make sure kana mbesa ii nĩsya utilizewa for the intended purpose, nĩ kenda andũ maitũ kana akũni maitũ ma kula na aivi ma koti mone value ya ii mbesa. I'm very sure with this kind of money, we will change Machakos to the next level. I'm very sure ngawa no kũutilize mbesa ii nesa na Masakũ nĩ kũsenzya. Kwoou tĩkũlya andũ maitũ tĩnengane nyamũ ĩtawa cooperation. Twendane na tũisupportiane nĩ kenda tũsongye Masakũ yaitũ. Yu metho melekelwe kwa ũvonge wa ũtongoi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na kwĩsya ilovia ii kana nĩsiũthũkũmĩwa ũndũ vaĩlĩte na ene nthĩ ma Masakũ kũtanĩa matunda ma ũtongoi ũsu. Next order. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Silikalĩ ndĩĩsa kwĩtĩkĩla mĩatĩanĩo ya amũika ma Gen Z kũvalany'a mũuo wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kawaida ta tene. Aineena kĩkalonĩ kya Wanda, Deputy County Commissioner wa sub-county ya Kibwezi, Paul Kahoya, nĩwakany'a ala mena mũvango wa ũtwaĩĩsya maandamano ma kũvalany'a mũuo, kũlua nduuthĩ na kwananga malĩ ya ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi. Mateũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo nĩmekwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Nĩ livoti yake Kennedy Mũlinge. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, Paul Kahoya nĩwaumbũla kana nthĩ ya Kenya yĩsa kũendeea vate ũkolany'a koti wa kũendeesya maũthũkũmi kĩvathũkany'o ma silikalĩ kwa mwene nthĩ. Aweta mũvango ta ũla ũendee wa kũvĩtũkĩthw'a kwa mũswada wa Finance Bill ũvanĩe kũtetheesya kũkwata mbau mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya mwaka ũkĩte wa mbesa wa 2024, 2025. Mnapoangalia serikali yetu inajikaza. Hii pesa inakuja hapa. Nani anajua mahali inatoka? Nani anajua? Wazazi, mnajua hii mahali hii pesa ya kujenga inatoka? Inatoka kwa serikali. Na serikali ni nani? Sasa inatoka kwetu ama? Hii, kwa hivyo, serikali iko na mipango, na hii mipango inahitaji ufadhili, na ndiposa unaona ya kwamba wakati tunaongea juu ya finance bill, tunaongea mambo mengi, tujue ya kwamba serikali haiwezi kusimama bila support ambayo inatoka kwa wananchi, si ndio? Kama tungepata njia ya kusema maombi na pesa itoke huko juu, hata ushuru haingekuwa hata moja. Lakini kwa vile ni sisi na ni sisi tunafaidika, inarudi kwetu, tafadhali tutaambiana ukweli. Kumana na Finance Bill kwĩtha yũkĩlye vyũ vingĩ na kũthothea kwanangwa kwa malĩ ya lato mũnene mbungenĩ ya Kenya na isionĩ kĩvathũkany'o, vamwe na kũtiwa nĩ thayũ kwa amwe ma ene nthĩ ala methĩĩtwe maisukumĩa kũvyaĩwa ĩtheka kwa mũswada ũũ kavindanĩ ka maandamano ma wakelĩ wa kyumwa kĩĩ. Kahoya nĩwaweta ala meũtwaĩĩsya maandamano mekũthothea ũvungũli wa mũuo na wanangĩko wa malĩ nĩmekwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Tunaomba utulivu. Kibwezi, ninashukuru watu wa Kibwezi. Watu wa Kibwezi ni wazuri, na wale wachache ambao wanafikiria ya kwamba kesho watafunga barabara kutoka kule BP, sijui ya kukuja wapi, tafadhali ondokea hiyo barabara. Na saa hizi ninawaomba, ondokea hiyo barabara. Sawa sawa? Tafadhali, kama unafanya picketing yako chini ya sheria, tafadhali usizuie mwingine pia kuendelea na shughuli zake. Ũneeninĩ wake, mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, ũla ũnakũnie kula ya yĩĩ kũvĩtũkĩthya mũswada ũsu, nĩwaweta aneekie kĩĩ kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata maendeeo vamwe na mĩlatĩ mĩnene kuma kũla kwĩ silikalĩ ya Kenya. Naasya ĩ, eka nthũkũme na mũsumbĩ, nĩ kenda myaka yakwa 5 Kĩbwezi kyakwa wĩthĩe kĩna tofauti. Ĩsĩ kana nĩmũmbelewa? Na natangaasa ngana ngathũkũma na ũ? Na mũsumbĩ. Yu mũsumbĩ ũyũ ngũthũkũma nake, kula yake ĩnaĩ ya yes. Andũ ala manakũnie no nĩ ma upinzani, na nyie ndi wa upinzani. Yo mũndũ wa mbaĩ ya Kĩtutu nĩwendaa mbaĩnĩ ya Aombe? Aiye, nenda mũmbelesye o nesa. Nyie ndi wa silikalĩ. Nyie nĩ wa kyaũ? Na nĩmwĩsĩ nĩ mũndũ mũmũti. Yu mũnendaa nĩthi mbaĩnĩ, o na ethĩwa nĩ mbaĩ ya mbaa mama ya Aombe ĩ, ngeke ata? Kana ti w'o ĩndĩ? Nĩ mbaĩ yitũ ĩsu. O na ethĩwa nĩyo mbaĩ ya mama ũla wanzyaie ĩ, nĩnaĩle nĩ ũthi kw'o. Na ndivithaa, nyie nĩ na Ruto. Nũndũ nĩwe mũsumbĩ wa Kenya. Na ndi na Ruto nũndũ wakwa, nĩ na Ruto nũndũ wenyu. Nũndũ nĩwe ũkuĩte kyaũ kyondo kĩla kĩ na syĩndũ. Na inyw'ĩ mwandavisye tene, o ĩla mwanzyaie vaa Kĩkũmbũlyũ, mwambĩa ũla walika wĩĩ nĩwe ũtw'ĩkaa kyaũ. Amũika ma Gen Z mavanĩĩe kũsyokethya maandamanonĩ aa wakana ũũ kũendeea kũleana na mawendekethyo onthe ma mũswada ũũ wa Finance Bill. Vala mbunge yamina kũnengana lĩngĩlĩa kwa ita sya Kenya kũtũmĩka kũsiĩĩa nduuthĩ mbeange sya maandamano aa. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Ken Mũlinge nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Ona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo Wakatano wa ũmũnthĩ. Ũkaũkeia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩ kye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o naboeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvano ũũ nĩũkany'a mateleva kana ve na kona kauta syĩ mbee lelũnĩ, na nĩmaĩle ũtwaa ngalĩ mbola na mayaĩlĩte kũvĩta ngalĩ ingĩ lelũnĩ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsyokelelye ngewa ya Mũsumbĩ William Ruto kũlea kwĩkĩa saii ĩtina wa mwei na syumwa kauta sya ngusanĩsyo kũkũna kũvĩtũkĩthw'a na kũthũkũmĩthw'a kwa mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024. Yu President William Ruto nĩwesa kũthyũũa yĩsilya na omba ũtee mũtalatala ũũ w'onthe. Kumana na kĩla waweta, ene nthĩ nĩmaleanile naw'o vyũ. President Ruto nthĩnĩ wa kĩkalo na ayumbe ma Kenya Kwanza State House nĩwathingĩlĩĩla nũkũtwaĩĩsya ũneeni na mũika wa Gen Z kũkonĩa ũtongoi na mĩkalĩle, maũndũ ma ũkwati na mathiĩ ma nthĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ kĩvathũkany'o. Mĩatĩanĩo ya ũleana na Finance Bill Ilovi na kaũndi ingĩ yĩthĩĩte kana ĩtiĩte andũ aingĩ yoo mate na thayũ na amaana mangĩ mate na, kana mena maũmĩsye mai. Nĩ livoti yake Benjamin Mwaka. Muutĩa na mũuto wa maandamano ma mũika wa Gen Z vamwe na ene nthĩ kũleana na umo, kũneenanĩw'a, kũvĩtũkĩthw'a vamwe na kwĩkĩwa saii kwa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024 wesa ũtuma ĩtina wa savalĩ ndaasa, President William Ruto etĩkĩla wendi wa ene nthĩ na kwĩkyetheka mũtalatala ũũ, na mũno mũno kumanwa na kĩuutani kya maandamano ma ene nthĩ kĩla kĩnavũĩlye myakonĩ ya mbunge kwĩ ĩoo. And listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. Kwĩkwetheka kwa mwĩao ũũ kũimaanisha yu mbunge no ĩvutye ivengee syonthe ila yĩvanĩe kwongela nthĩnĩ wa mũtalatala mũkũũ wa kĩnandũ wa mwaka wa 2023. President William Ruto nĩwawetwa na ĩtina wa kwĩthĩwa kyumwa kĩvĩtu anetĩkĩlanĩte na ayumbe kũmba ũtee ivengee mbingĩ muutĩa. Ene nthĩ nĩmawetie kwa wasya mũkalĩku kana mũtalatala ũũ w'onthe mweũ nĩ mũthũku na mayĩsa ũwĩtĩkĩla. President Ruto, na ũla waneene ĩtina wa kĩkalo kya masaa kauta na ayumbe ma Kenya Kwanza, nĩwalũmĩlĩĩlya nũkũtwaĩsya kĩkalo na mũika ũũ wa Gen Z na kũwony'a ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o yĩvo kũkony'a ũtongoi na ũmwe, ũkwati wa nthĩ, vamwe na ũndũ wa kũthĩnĩkĩa mathiĩ ma nthĩ katĩ wa maũneenany'a angĩ kĩvathũkany'o. And I am therefore proposing that because we have gotten rid of the Finance Bill 2024, it is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. How do we manage the affairs of the country together? How do we manage our debt situation together? How do we work on the budget with the deficits that now exist together? And as I committed last Sunday, I will be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them. As I said on Sunday, listen to their views, listen to their proposals, their ideas, their concerns, and what they think we should do better as we go forward. Nĩwatetea mũno mũũngamo wa ayumbe make kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ wa kĩnandũ mbungenĩ, vala waweta silikalĩ yĩ na mĩvango kauta ya kĩmaendeeo, na ũndũ ũmwe na kwaĩlya sekta kauta sya vata kwĩsĩla ũkolany'o wa koti mweũ wa silingi bilioni 346, na yu nĩwatangaasa mamilioni ma mbesa mbajetinĩ ya ovisi wake, mũnini wake na mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ mavetangwe, na akũlya ngava ila ingĩ sya silikalĩ yĩvo mbunge, koti na silikalĩ sya mĩtiũko siatĩĩe mwolooto ũũ. I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the Office of the President, the entire presidency, and extending to the entire executive arm of government. Operational expenditure in the presidency be reduced to remove allocations for the confidential vote, reduce travel, hospitality, purchase of motor vehicles, renovations, and other expenditures. This will cover the entire presidency and also the executive arm of government. Na kwĩanana na President Ruto, no andũ thanthatũ manatiwe nĩ thayũ kumanwa na maandamano aa ma kwĩ ĩoo, na andũ ala mĩsyĩ yoo ĩkũnĩkie nĩmekũĩvwa ngalama nĩ silikalĩ. On my own behalf, and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, kĩtuo kya mĩao vamwe na atongoi kĩvathũkany'o nĩmeenda Mũsumbĩ William Ruto kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ mbee wa kwosa ĩtambya yonthe ĩũlũ wa mũtalatala wa Finance Bill, ũla ũtumĩte nthĩ ya Kenya ĩtwaĩĩw'a na mĩatĩanĩo katĩ wa amũika. Maneena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana ve na mbanga nene ĩla silikalĩ ĩte kũneena na wasya ũmwe na ene nthĩ, na ndongoi nĩsyaĩlĩte kũkony'a ene nthĩ maũndũ onthe mekũtwaĩĩsya kwĩvo kũseũvw'a kwa mũtalatala wa kĩlovia nĩ kana mwene nthĩ kũnengane mawoni make vamwe na kũkwata ĩvuso ya kũneenanĩsya kĩla kĩ nthĩnĩ wa Finance Bill kũsiĩĩa mĩisyo ta ĩla ĩkũsĩĩwe vaa nthĩ ya Kenya. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũlea kwĩkĩa saii mũtalatala wa Finance Bill wa mwaka wa 2024, 2025 kumana na mĩkululĩ ya mĩatĩanĩo ya Akenya meileana naw'o, atongoi na kĩtuo kya sheria kuma vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmaweta kana ve na vata Mũsumbĩ William Ruto na ndongoi ila ingĩ kwosa ĩtambya ta yĩu na kwĩthukĩĩsya ene nthĩ vate kũsukumĩa maũndũ na kĩthũi. Kaũ ũla wĩthĩĩwe na andũ aingĩ masya mathayũ, o na kwomĩa, o na ma silikalĩ maumĩa ũkw'o na kwekwa ngarama nene, no ũndũ ũtonya kũsũĩwa, nũndũ silikalĩ ĩna intelligence, ĩna ũmanyi, na ĩna maafisa maanu ma kũtosha kũsũĩa mbanga na kũsũĩa maũndũ mana. Nĩ ũseo ũkethĩwa nĩwasũĩa ũtanamba kwĩka kana ũndũ ũsu ndũneka nesa, nũndũ thaa isu andũ maitũ na ngarama nĩlikile, nũndũ ngarama ĩla yamina ũlika, yalika andũ ma Kenya no ithyĩ yatũkwata. Kwoou ũndũ ta ũũ nwaĩle kũsũĩwa ũkesa kwĩthĩa ndũnesa kumĩla ĩngĩ, kana ndũnethĩwa vw'anũ ĩvinda ĩngĩ yũkĩte. Kĩndũ kĩu kĩtawa Finance Bill, nĩtwĩtĩkĩlaa kana ambunge maitũ nĩmaĩle ũtwakilisha katika mbunge, na mena right ya ũkũna kura kũlingana na ũndũ mo ene maĩle ũkũna. Kũkũna kura nĩ right ya mbunge, na no mpaka ngalĩko ĩmwe ĩvĩte ĩngĩ ĩvalũke. Ĩndĩ ĩkũna kura no ũseo ũkethĩa andũ aa nĩmethukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ, mamanye mwene nthĩ aasya ata. Ĩngĩ nĩmenda silikalĩ ĩitwaĩĩsya maũndũ ta aya kwosa ĩvuso ya kũkonya ene nthĩ kũsiĩĩa syĩko ta ila ikũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya sya kwasya mathayũ, malĩ na kũtia ene nthĩ aingĩ na maũmĩsye mai. Mekete mũtalatala kana maete o kĩndũ kĩtonya kwĩthĩa kĩkyũmĩsya ene nthĩ, o ta famĩlĩ syoo na ala angĩ, kana meka o ũndũ ĩthĩe we ũndũ ũũ nũvaiti ĩ silikalĩ, lakini ndwĩvaiti mwene nthĩ, kana o maũndũ amwe anini ma silikalĩ mavaitĩke nemo. Katika ũkũni wa kura itanamba kũkũnwa kana o syĩkũnwa, wasya wa mwene nthĩ mũno nwaĩle kwĩthukĩĩw'a, na makyenda ũsisya mwene nthĩ ateta nũndũ wa kyaũ. Nĩ manakwatie mbau finance bill ĩĩ, no nasye kana manekaa ũu based on their own selfish interests. Selfish interests. Nũndũ wavindĩĩsya Mũkamba thĩna ũla wĩ naw'o wĩ address katika finance bill. Thĩna ũla twĩ naw'o ta Akamba wĩ address katika finance bill. O na wĩ o vo, menda atongoi ala manyuvĩtwe nĩ ene nthĩ kũmatetea matanamba kũtw'a sila kwĩthukĩĩsya ene nthĩ vala maweta kana mũtalatala ũũ ndwĩ na kĩeleelo kya kũkĩlya ene nthĩ ma Kenya, ĩndĩ wĩvanĩĩte kũmavinyĩĩa kĩũkwati. Na ala manetĩkĩlanile na mũswada ũsu, manetĩkĩlaa ũu nĩ kana tuma support party leaders moo. Na nĩngũtũngĩa mũvea kyama kĩla, syama sya Ũkambanĩ ala manaisye nĩtũleana na mũswada ũsu. Asu nĩtũmakwata moko nũndũ nĩmo mesĩ thĩna ũla twĩ naw'o ta Akamba. Thĩna wa Mũkamba nĩ mũnene sana, tũtiĩtwe ĩtina sana, na kũtiwa ku ĩtina kwĩ addressiwa katika finance bill ĩĩ. Thĩna ũla wa Mũkamba twĩ naw'o nĩ mũnene. Nĩtũkwenda mawĩa Ũkambanĩ, nĩtũkwenda factories, nĩtũkwenda kĩw'ũ. All those are not addressed. Issues isu isi addressed katika finance bill. Finance bill ĩla abunge maĩle ũkwata moko nĩ finance bill ĩla yũkĩte Ũkambanĩ, ĩkethĩa na public participation, twakũlw'a ithyĩ ta community twenda kyaũ. Yu menda silikalĩ vamwe na ndongoi nyuve maũndũnĩ onthe ma ũthũkũmi wa mwene nthĩ, kũnenge mwene nthĩ ĩvuso ya kũnengane mawoni make, no kana kũsiĩĩa nduuthĩ kana ithokoo ta ila ikũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Ndilivoti ya Vilingwa Mũvoo, Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwamũkonya Director General wa National Intelligence Service na ikuu na wanangĩko wa malĩ kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ĩla ĩkũsĩĩwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Aineena kauntinĩ ya Mombasa, Rigathi nĩwaweta kana ovisi ũũ wa NIS nũnavalũkĩie vanene wĩanĩ woo kwa kũlea kũmũnenga livoti President William Ruto kũkonya mawoni ma ene nthĩ vala mamwenda avikĩĩe kũtia wĩa na kana kũtia wĩa na ala onthe ĩvutĩte mavikĩĩe kũtũngwa wĩanĩ. Angelina Musee ena maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa na andĩki ma maũvoo, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ director wa NIS Noordin Haji kwa kũkomeea wĩa wake na kũlea kumya livoti na ũtao ũla waĩlĩte kwĩ President William Ruto kũkonya mũtalatala wa ilovia wa 2024 na ũla kwĩ ũmũnthĩ President Ruto wavikĩĩa kũũvetanga. We have an organization paid by the public to give him and government such information. And that is where the problem is. We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Rigathi nĩwamwenda Noordin kũtia wĩa nĩkwĩthĩwa nĩwavalũkya silikalĩ kwa vanene vala wamũkonya na ikw'ũ na wanangĩko wa malĩ na ũla ũkũsĩĩwe isionĩ kĩvathũkany'o kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. And he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the president to pick a competent director general. I want to request President William Ruto to consider, as a matter of urgency, to recall the three directors who are removed from the service and the 13 assistant directors to come and help reconstruct the service and get sanity back to the National Intelligence Service to serve the president, the government, and the people of Kenya. Ĩngĩ nũkũweta kana kethĩwa mũvĩa ũũ nũnathũkũmie wĩa wayo ũndũ vaĩlĩte, nthĩ ya Kenya ndĩthĩwa ĩnakũsĩĩa wanangĩko wa malĩ na maovisi manene ma silikalĩ na ala matũmĩĩte ilovia sya ene nthĩ kwanangĩka. I want to ask our law enforcement agencies to dignify the president and I before the people of Kenya and not backtrack on the promises we made to the people of Kenya, that we shall never again use the criminal justice system to manage politics. Yesterday, Noordin Haji was trying to put up a team together to craft lies and propaganda and attribute the chaos that were in the country to leaders, I included, former President Uhuru Kenyatta and others. Yet it is very clear, and the president has admitted, that these protests were caused by the anger of the people of Kenya and their refusal of Finance Bill 2024. I want to call on the National Intelligence Service not to take us back to the dark old days of the Nyayo era, where you create propaganda and schemes to undermine leaders and those you don't agree with. Kavindanĩ kau, Rigathi nĩwaweta kana ta silikalĩ masakuiwe nĩ ene nthĩ kũmathũkũma na ĩtambya ya President Ruto kũvetanga Finance Bill nĩ wonany'o wa kana nĩmethukĩĩsye kĩĩo kya ene nthĩ. Aweta kana nĩmakũvikĩĩa kwĩtya kĩkalo na amũika nĩ kana mavikĩĩe kwĩw'ana. Had Noordin Haji done his job, we will not be where we are today. He has no capacity. He is out of the country most of the time on business trips. The country is on its own. My boss, President William Ruto, is exposed. That he has to back down and admit that he has hurt the people of Kenya. Yet this matter has been in public domain for the last 2 months. Kavindanĩ kau nĩwaweta kana ta silikalĩ nĩmakũũngamĩa mĩsyĩ ĩla yaisye endwa moo na ala mena mayũmĩsye, aimakũlya amũika kũtĩsya maandamano ala mevangĩtwe ũnĩ nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩyethukĩĩsya kĩĩo kyoo. And we need to take immediate steps, as the president has guided, and I'm very happy to engage the Generation Z, and I want to call that generation to tell us whom to engage, because they are leaderless, they are tribeless, they have no organizational structure, but we would like to engage the right people. There could be a temptation among some young people around us in government to pick some friends of theirs and attempt to bring them for discussion. So I want to challenge our young people and salute them for their courage and conviction and the love for their motherland, to come up with a structure on how they can engage government in accordance with what President William Ruto has guided this afternoon. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Tũisonga na mbee, ũla mũsyĩ wa kuma ũtũi wa Ũthiinĩ kũya Kangundo wĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya kĩtheka nũendee ũsyokea wĩw'ano kwĩsĩla kwĩ mũkwatanĩthya wa makoani kana court mediator kũya Kangundo Rose Musembi. Mũsyĩ ũũ twĩ matukũ 10 mwainĩ wa mbee mwakanĩ mũvĩtu nĩwaaisye syana itatũ kavindanĩ kala nyũmba ila syakomete yakwatiwe mwaki kumana na maũndũ ala meũweta ta ngusanĩsyo sya kĩtheka kana akĩ kũete kũemanwa katĩ wa atũi na andũ ma mũsyĩ. Yu Richard Musyoki nĩwathana kũkwatene na ana wa ndii na kũmũmanthĩa vandũ vangĩ va kwaka nyũmba na kwambĩĩsya mawĩkalo na andũ make kwa mũuo. Nĩ livoti yake Boni Mutisya. Kwĩanana na mũkwatanĩthya wa makoani, Rose elesya kana ti ũndũ wĩna ĩvinda yololo kwĩthĩwa aa onthe meemanĩtwe, na vendee na ũkusanĩw'a ngusanĩsyo na kĩmena kingĩ katĩ woo, o na kwĩthĩwa mavikĩie wĩw'ano. Hii kesi ilikuwa court one, na yeye mwenyewe akaipeana kwa mediation. Hawa watu vile umewasikia, wamekuwa na trauma. Richard aliangalia wajukuu wakichomeka, na hiyo sio kitu rahisi. Nimechanganya mediation pamoja na counseling. Hawakuwa wanaonana macho kwa macho, lakini thanks to mediation, kwa vile kile mtu alikaa kwa mediation, kila mtu anaongea roho yake yote na anaona anasikizwa, na hiyo kwanza inawafanya wapone. Kwa hivyo nimekuwa na several sessions na wao, na ukiwasikiza juu ya ile experience walipata, kila mtu anamshuku yule mwingine. Mũtumĩa Richard na ũla esũkũũe make maviviwe nĩ ene nthĩ ala maĩ na woo, aelesya kana nĩ kĩndũ kĩla kyamũkũnie ngoo yake vamwe na mũsyĩ wake, na yu nĩwĩtĩkĩlĩte kũekea na kũnenge Anne wa Ndii vandũ va kwĩkala ũtee wa kĩsio kĩĩ kĩna ngusanĩsyo kana vaasa na mawĩthyũlũlũko ma ala angĩ. Tarehe 10 January 2023, boma yangu ilichomwa na watu, na in the process nikapoteza wajukuu watatu. Nilifuatilia baadaye nijue ni kitu gani kilikuwa kimefanya hiyo kitendo kifanyike, na nikakuta kuko na watu walikuwa wanasema niko na mali ya mtu walikuwa wanamsaidia wanipokonye, wampatie. Nimetoa sehemu ya shamba, na shida ile ilikuwa hapa nimemaliza. That's all. Now, the purpose of today's meeting was to get a piece, a parcel from the land of Mulili, of which now, when you get the size, it will be for the purposes of valuation. We get the value of that land, we know it's how much we are going to compensate Wandi with, and after compensation, we get a similar value of land somewhere else, and Wandi and his children move from here to that other piece of land. So nobody is allowed to build here or do farming here at the moment. The status quo remains. We, hapa ikina mũndũ. Tulipoongea, tuliona hata ni vizuri tu wakipata value ya hapa, wa relocate. Hiyo ilikuwa suggestion ya Anne Wandi mwenyewe pia. Hayuko tayari kukaa hapa juu kuna animosity. Kwa hivyo, sio ati amefosiwa kutoka. Hata yeye mwenyewe hataki kukaa mahali ambako anaona kuna tashwishi. Ngwatanĩthyo ũyũ wa makoani nĩwaweta kana nũkũmantha nzĩa syonthe sya kwaĩlya mũvango ũyũ wa kwakĩa Anne Wandi na ĩvinda ĩkuvĩ ĩla ĩtonyeka. O ta ũu, aendekethya ala matonya kwĩthĩwa na wendi wa kũmũtetheesya nthĩnĩ wa mwako mweũ malikĩle na kũmũnengeleelya ũtethyo. Kwa vile hata Richard mwenyewe ameridhika, alikuwa roho yake ikiwa mbaya sana, hawakuwa wanaonana, as I have said. Lakini kwa vile tumekaribiana, yeye na Wandi wakaongea, kila mtu akaona the point of view ya kila mwingine, which happens in mediation. We thank God. Leo Wandi amepata land, lakini as we have agreed before, because of our security na peace in the community, the relocation will be done to the land she has chosen herself, where she will be peaceful. We believe we are going to look at the options which they can have of getting the money sooner than later. If it can even happen next month, we are good to go. The land is already there. It has been spotted where they are supposed to go. If we can also get people who can help out, we would appreciate. Because as you can see, they are all starting from the scratch. Wandi has no house as we talk. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea wĩ mwanya, Boni Mũtĩsya, nũndũ wa ũtũnengelelya maũvoo asu. Twosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea. Ethĩwa nĩwetae vaita, ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Kwa Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Nĩ kalivũ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Amũika wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ nĩmakathĩĩwa kwa kwĩthĩwa maendee na ũseũvya ngwatanĩo na kwĩkonĩa ũĩminĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩmanthĩa mawĩa ũndũ ũmwe na kũkitana na mĩtuo mĩthũku. Nĩ ũneeni wake Mbiti Mũkũnũ, mwene kĩvĩla wa makundi wodinĩ ĩĩ 47, na ũla waweta mĩtuo mĩthũku ũkũ Waita ta yĩendee kũolekanga wodinĩ ĩĩ kumana na amũika kũlika nthĩnĩ wa ũĩmi na kũeka mĩtuo ya kwĩkala mana, aithuthya amũika aa kũendeea kwĩkonya na nĩma na kũlika ikundinĩ no kenda kũtetheka mbeange. Lina Mũsangi ena maũvoo. Oonena na kameme kaa, Mbiti nĩwaweta kana amũika kĩsionĩ kĩĩ ta makwete mbau ngima, na mũno ya ũĩthya wa indo, na vala waweta kĩĩ ta kĩothotheete kũolanga syĩko sya mĩtuo mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩ wa mĩtuo ĩngĩ. Vala twĩthĩtwe na miradi mingĩ mũno ĩvathĩlwe nĩ mashirika tofauti tofauti, yĩmwe ne ELRP kana Emergency Locust Project, na twĩ na ikundi kadhaa ila siminĩte kũfandiwa, ingĩ silikĩte katika maũndũ ma ũĩmi katika Waita Ward. Ithyĩ twĩ mbee mũno katika kũmobilize ikundi sya youth na iveti nĩ kana wĩthĩe nĩsyatetheka na nzĩa sya maendeeo na ũĩmi. Ikundi sya youth mũno mũno syĩlika mbola, lakini tũendee na kũmaimiza nĩ kana wĩthĩe nĩmatetheka na mĩradi ĩla yĩkw'o, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya ũĩmi, nũndũ aingĩ nĩmakwatĩĩe maũndũ ma horticulture, kũĩma kwa kũtũmĩa iw'ũ ino sya shallow wells, o na angĩ nĩmaimprovie mũno makavika vandũ va kũtũmĩa solar panels kwa kũkũna kĩw'ũ, o angĩ maitũmĩa generator. Na nĩtũkũlya nĩ kana wĩthĩe nĩmalika kwa wingĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩmatetheka, na pia mokĩlya ĩtũa yoo katika ũĩmi, na wĩthĩe maikwatĩa syĩndũ mbingĩ katika masoko ala manene, kana kũlika taoni ya Ilovi, Mombasa na kũndũ kũla kũngĩ, wĩthĩe nĩmatũnga ũthũkũmi katika ground na andũ nĩmakwata mawĩa. Na pia ana youth makekonania na nzĩa sya ũĩmi, kana malika ũĩminĩ, na kwĩthĩa ve ũmbe nĩmeyandĩkĩte, nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na kwĩthĩa mekala me idle, na kana kũola maũng'ei na maũtũmĩi mate maseo katika community. Nĩtweethĩwa na ĩvuso ya kũkomana na amwe ma amũika wodinĩ ĩĩ, na ala mevikĩte ĩsesonĩ ya kũnengwa mbũi nĩ ikundi ya Emergency Locust Response Project, na vala nĩ amwe katĩ wa ala matetheka na mũradi ũũ wa mbee wa silingi milioni 38, vala maweta ngwatanĩo ta ĩmatethetye mũno kwĩmanzĩa mawĩa na kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Nĩtwavomie nguruvu isu twĩ na aim ya kũkwata mbũi tũkenete ta mayuthi, ambapo vala twĩthĩawa na mawĩa tofauti tofauti. Nĩtwĩthasya indo, mbũi, ningĩ nĩtũvandaa mboka, na ningĩ kwa amwe maitũ mateleva, na kwa angĩ maitũ mateleva ma motorbike. Kwoou twĩthĩawa na syĩndũ tofauti tofauti ila tũthũkũmanaa ta kĩkundi. Na nĩtũvaitĩkĩte vanene kuma twakwatana, nũndũ ithyĩ kwa ithyĩ nĩtũkĩlanĩtye na tũkolanga mathĩna ma kĩ-youth kũla twĩ. Na ningĩ nĩtũkũlya serikali kethĩwa vatonyeka ngalĩkonĩ ya kĩ-youth kũu kwitũ, maendee na kũtũkwata kw'oko nĩ kana nĩtũendee na kũtetheka kũla kwĩna mawonzu maitũ. Ithyĩ ta wana youth ma Kyandani Youth Group, na nĩtwĩthĩĩtwe na tũkwatanĩte ta kĩkundi, tũkanzĩsya ũvandi wa mboka ta sukuma, spinach, nyanya, na twĩna challenges mbingĩ. Na tũendee nĩtũnanie nũseo ĩse kwĩthĩa nĩ twa apply another chance katika government, na nĩ kana twone kana nĩ tũlika ũĩminĩ wa indo ta mbũi na marũnga na indo ila ingĩ ta mbaa ngũkũ. Yu twĩkũlasya government kembwa nĩ vatonyeka ĩtonye kũtũtetheesya ithyĩ ta wanarika ĩthĩe nĩ tweyũkĩlya kĩmaendeeo. Nũndũ nĩ tũkwona tũendee nesa kuma ĩla ĩvinda tũkwatanĩte, na nĩtũũthuthya ana youth ala angĩ ma o kũndũ na kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o matate ũkwatana na moke vamwe na nĩmakũkĩlany'a. O ta ũu nĩmaweta ta methĩĩtwe na maũmũ ma ũkosa kĩw'ũ, na vala yu makũlya serikali ĩendee na kũĩkĩĩthya aĩmi aa nĩmatetheka na mĩradi ya kĩw'ũ ta nzĩa ĩmwe ya kũmekĩa vinya. Kũlika ũĩminĩ no kũtethye manene mũno kwa wana youth, nũndũ ta yu mũndũ etĩkĩte kĩatĩ kwa ũĩmi, na akema nesa no malũkye malĩ yake kũno na tũkũta na tũkwata mbesa, nũndũ tũmanza mawĩa, tũmanzaa mawĩa mũndũ akwate mbesa ila ũtonya kwĩtethya nasyo. Na serikali yatũtethya ithyĩ ta kĩkundi kĩĩ kya youth, yatũprovidea na syĩndũ ila tũtonya kũkĩla ta wana youth kĩ ngalĩ ya agriculture, no tũkĩle na tũkwata vaita kũla kwĩ. Ngũripota Evelyn wa maũvoo kuma Waita, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ nene o ũndũ ũmwe na ila sya kaunti nĩsyaĩlĩte kwongela kĩnandũ kĩla kĩvathĩawa nĩ kwondũ wa maũndũ ma kwĩka ũkunĩkĩli wa kĩteknolojia kana research and technology kĩeleelonĩ kya ũtetheesya mwĩana wa viasala. Ũũ nĩ kũatĩana na mũnini wa ngavana wa Masakũ Francis Mwangangi aineenea mũsyĩnĩ wa Nazareth nthĩ ya Israel kũla ĩtongoesye maovisa kauta ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndambũkanĩ ya kũsoma maũndũ ma ũtongoi na ũũngamĩi wa malĩ ya mwene nthĩ, kĩsomo kĩla kĩetie vamwe maovisa kuma nthĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ĩlembeta ya Africa. Startup means that you are in the beginning of something. It's not building the car, it's about building the elements that will make, in the beginning stage, the startup. You know, because most of startups fail. Most of them do not succeed to reach the result they wish. But most of the startups fail. Still, there is a value to it, because if I work in a place and I have a start, you know, someone stops you in the street, it happens to me not once, and he can tell you, "Ah, Mr. Minister, I saw you yesterday on television." And you're like, "Ah, okay, where's the compliment, right?" Because they feel like we are all one, okay? The leader of my party, he was the commander of this man between, what they say, 2010 and 2016 as a percentage of the GDP, okay? I mean, Na ĩndĩ twai parliament ya kũũ ĩla ĩkwĩtwa Knesset. Kũu nĩmekaa mĩao masyaĩtye mwene nthĩ wa Israel. Na kũu kwĩmbwa interference ya any external body. ayũmbe mathũkũmaa mena role o ta ila menasyo Kenya, kũ oversight. Na role isu syĩ na mũyũmbe wa vaa Israel, nosyo syĩ na councillors na nosyo syĩ na MCAs in the, ala me katika ward level kana me katika county assemblies. Na roles isu nĩ kũndũ kũtatũ: kũ oversight the executive, kũseũvya mĩao na kũ represent andũ asia ta debate ta ĩla yĩendee ya finance bill. There was a lot of interference externally as opposed to a parliament yo mwene kwĩkala nthĩ make decision yake. Kĩno ĩkyo twosie kuma kwa Kenya, na Kenya mendo na kũina mbetĩka kĩ. So, tofauti ya mbunge ya kũ Knesset ya vaa Israel na ya Kenya nĩ interference by the external bodies na executive. Yu kyu kĩkaekwa nũndũ mbunge ya Kenya yĩna andũ asomu, yĩna andũ ala meũthũkũma namo asomu, na o equally tamo. I think no meke, no maseũvye mĩao ĩtonya ũtethya Kenya, na ĩtonya ũtethya mwene nthĩ wa Kenya, na ĩtonya ũtuma Kenya ĩ grow very fast. Tũisyoka vano, twaĩlĩte kũsisya, embwa Kenya nĩtwenda yĩane, embwa andũ ma Kenya nĩtwenda mesa ĩkala wĩsa ĩthĩa mavĩtũka na Israel vala yĩ, nũndũ Kenya nĩ kũndũ karibu mara 50 kĩ ũnene na kĩ even population. Vaa twĩneena population ya andũ milioni 9, 10, Kenya twĩneena ĩũlũ wa andũ milioni 50. Meaning, nĩ ithyĩ taĩlĩte kwĩthwa tũendee mũno. Vasisya syĩndũ mbingĩ kũu no syĩndũ itonya ũkũnĩka Kenya. So, nĩtĩenda independence of institutions, na tĩinenga institutions ndaĩa, na tĩiathũkĩa mandate ĩla manengetwe nĩ katiba kala ke Kenya, wĩsethĩa nĩmathũkũma nesa. Na mũthya, tũilika mũtongo.